Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 2. Disgrifiadau a diagramau ar gyfer data newidyn y sengl. Ers ni'n ystyried llunio fath o ddiagram ar gyfer y data sydd gyda ni, mae sawl term gyda ni sy'n addas ar gyfer hyn. Mae rhain yn ddosraniadau cymesurol. Os yw'r data ystadegol yn rhoi siart bar neu histogram, lle mae yna linell cymesuredd yn fras yn y canol, yna byddwn yn disgrifio dosraniad fel un cymesurol. Yn y sefyllfa yma, bydd y cymedr a'r canolrif yn weddol cyfartal. Os oes dosraniad sgiw gyda ni, os oes gan y dosraniad gynffon hir tua'r dde, hynny yw yn y cyfeiriad positif, disgrifir y dosraniad fel dosraniad sgiw positif. Mae'n sgiwio un ochr, a mae cynffon dyfer ochr positif. Bydd gan dosraniad o'r fath gwerth cymhedrig sy'n sylweddol yn uwch na gwerth y canolrif. Bydd y cymedr tua yma rhywle, os chi'n cymryd rhai mewn ystyried hefyd, a bydd y canolrif yn weddol nes lawr. Os oes cynffon gyda ni i'r chwith, cynffon hir i'r chwith, yn y cyfeiriad negatif, disgrifir y dosraniad fel dosraniad sgiw negatif. Bydd gan dosraniad o'r fath werth cymhedrig sy'n weddol yn llai na gwerth y canolrif. Dosraniadau un modd ac aml modd. Os oes gan y dosraniad un pigyn, mae'r dosraniad yn un modd. Os oes gan y dosraniad sawl pigyn, mae'n dosraniad aml modd. Mae sawl pigyn gyda fe. Enghraifft i chi nawr, y prisiau mewn pint ar gyfer 100 cliniadur mewn archfarchnau trydanol oedd y dyna restr yma. Cafodd y data ei gasglu fewn i grwpiau a'i cynrychioli gan histogram a diagram amlder cronus, fel y dangosir yn y sleidiau canlynol. Felly, histogram gynta, dangosir yr histogram dosraniad y prisiau ar gyfer sampl yma o gliniaduron. Pris y cyfrifiadur a mynd ar draws y gwylod, a lan yr ochr mae'r dwysedd amlder. Hynny yw nifer y cyfrifiaduron am bob pint o'n ni'n gallu cael. Felly, sut gallwn ni ddisgrifio'r dosraniad yma? Wel, mewn histogram mae arwynebedd bob bar yn rhoi amlder ar gyfer y grŵp yma. Mae cyfanswm yr arwynebedd ar gyfer y histogram yn rhoi maint y sampl i ni. Mae arwynebedd o dan yr histogram rhwng x yn haflu a x yn haflu b yn rhoi ymgynghyfrif o'r arsylwadau rhwng a b. Chi weld hwn yn digweithio nawr. Felly, yn y bar cynta yma, mae 400 gyda ni, mae'n mynd o 300 i 700, so mae 400 o'r lled, lluosi 0.02, felly mae 8 cliniadur yn cael ei cynrychioli gan y bar cynt yma. Mae'r ail bar yn cynrychioli 200 ar draws a 0.0135 i fyny, felly 27 cliniadur sydd yn yr ail far. Trydydd, 200 ar draws a 0.065 i fyny yn rhoi 13 gliniadur i ni yn y trydydd bar. Ac yn y blaen, nes bod ni'n gweithio mas, sawl cyfrifiadur y cliniadur sydd gyda ni'n cael ei gynrychioli yma. Felly cyfanswm nifer yr arsylwadau, nifer oedd gyda ni, yw 8 yn yr un cynta, 27, adio nhw gyd i fyny, a ni'n cael y 100 cyfrifiadur. Felly cofiwch mewn histogram dwysedd amlder sy'n mynd i fyny'r ochr, pris ar y gwylod. So dyna'r arwynebedd
a y cyfanswm yr arwynebedd yw nifer sydd yn y sampl. Os i ni am gwybod nifer y cliniaduron sy'n llai na 800 punt, felly dyna ni 800 punt, llai na 800 punt, felly ni angen yr arwynebedd y ddau far yna. So tua 8 a 13.5, felly rhwng 21 neu 22 cliniadur yn llai na 800 punt. Mae prisio rai yn mynd yn uchel. Felly, mae polygon amlder cronis nawr yn dangos dosraniad prisiau'r 100 cliniadur yma. Felly dyma ni amlder cronis, felly casglu'r data fel ni'n mynd ymlaen a cynhyrchu'r graff amlder cronis yma. Canolrif yw'r 50, 100 i gyd, dyn ni yma, 50 cyfrifiadur a mae fe tua 1125 punt am cyfrifiadur canolig. Yr cwartel isa yn 825, felly 25%, a'r cwartel ucha 75% o'r 100 cliniadur, a ni'n cael 1560. Felly, gallwn lunio diagram blwch a blewen ar gyfer y data gan ddefnyddio technegau tygau, ond ar y lefel yma mae angen diagram blwch a blewen yn fwy chwaethus. Felly, cyflwyno ni un o'r rheini yn hwyrach nes ymlaen yn y cwrs. Ar gyfer data arwahanol sydd ond yn cymryd nifer fechan o werthoedd sydd ar wahân, mae siart bardd yn ddiagram addas. Felly, rhoddir yma RAM, Random Access Memory, bob un o'r 100 cliniadur. Felly byddwch chi angen gwybod pa mor gyflym mae neu ged dim ond i brisau. Rhoddir yma RAM pob un o'r 100 cliniadur wnaethon ni ystyried yn gynt. Felly, mae gyda ni fan hyn nawr, y siart bar sydd gyda ni fan hyn, achos mae sawl un ar un maint, ond dim nifer ohonyn nhw. Meddyliwch chi nawr, sut gallwch chi ddisgrifio'r dosraniad yma? Penderfynwch chi beth chi moyn dweud am hwnna. A wedyn, os ddywysir un o'r cyfrifiaduron yma ar hap, beth yw'r tebygolrwydd yr oedd 32 gigabyte o RAM ynddo? Felly meddylwch am sut i ateb y ddau gwestiwn yna o beth i ni wedi dod ar draws yn y fideo yma. A dyna ddiwedd y cyflwyniad.